Six National Master Game Goa along 2024 asengkan ke pathu kacepatia long ratna rong hangpi komalate rangpi lapen rojoni bepi alang nitumbang ke thom karbi anglong phan nong mekewan non angton pen Super Master Game and Esport Federation atumpen cepatir piponsi Goa rong supi kedo Bambolan Athletic Stadium along kedam tang thanga ciklo ni pioneer capen ni pai cap an athletic pathu kacepati ki bipon nason si bangso indeng trok National Master Game 2024 Goa rong supi along athletic pathu ki bipon along lakhakre silang per constituency kaparlo bohoni adorso arong asor sang piratna rong hangpi alang li bangso athletic pathu along long jump kechon along chepahai ponsi kechengsi anong a gold medal 200 meter running race silver medal lapen 500 meter running race silver medal anong e chepalong dunlo lapen alang litum cepati dun rapet sikariket asor sang piko malate rangki alang lisitame labangso indeng trok National Master Game 2024 Goa arong supi Bambolin Athletic Stadium along athletic pathu kacepati kibi ponalong 10,000 meter running race kecheng sianong a gold medalist 5,000 meter running race silver medal lapen 1,500 meter running race gold medalist anong a komalate rang pisitame cepate dun pen cepaduk group pen nong e cepalong dun si karbi anglong arataphan nong me wan pilo lapen bangso along sang pirojoni bepi alang disitame 5,000 meters running race along silver medal anong e cepalong dun lo Super Master Game and Esport Federation atum pen cepatir pipon si Goa arong supi Bambolin Athletic Stadium along indeng trok National Master Game 2024 Goa arong supi Bambolin Athletic Stadium along athletic pathu dun kedam kewang alang litum penang anak kasiksak do pusi pherang kya thengno nang than pachini dun bonta alang litum aning cepat hepon si bangso athletic pathu kacepati along alang litum cepaduk group pen nong e cepalong dun si karbi anglong arata phan nong mewan pilo lasila puson ke pathu ke parong ro anat karbi anglong arlo sitame anso se ke thedung ke pathu ahin ki biponjia phan ke AAC CEM Dr. Tuliram rong hanga phan chuning report bolong komaji penjoy kemtaro report and e news Kadom nilimen ke sangpi rotna rong hangpi nili hem ke bolong komaji duinong odali nili mahangke ke bolong komaji chegarto lapen nili hem asoramen lake Nityananda Barik nili sarpi nili poamen lake longki rong hang lapen ni payamen ke kadom terangpi kadom nilimen si sirimpi omola terangpi lapen nili rong amen ke sikariget bolong komaji lapen nili ke pathudun ke Goa along Bambolin Stadium along lasi nili ke longdun ke 10,000 along gold sigewan lapen ako 5,000 longta gold sigewan 1,500 long bangke silver sigewan lasi nili tum jirpi doan atum pen sitame nili tumta mane misen pensi non hemang cheli lapen nili tum kisung bangke nili tum bangke asap sup ke dulu sitame nili tum laam pini pen hemang cheli lo lapen nili hem soraphan pusitame ma nili pai tum han pusitame nili tum ining samjin pensi kapathudun lasi nili tum la kapathudun na hen bangke nili tum ining parong pensi pathudun long lo lasi nili tum la ana pathudun penta nili tum apham nong mewan pi bom mewan pi lo karbiang long arata tum hanta ndalo nili ke